Tír fastje, en nu toont het levensdeel Cluichí ríomhaire leis na blianta. Dajo agus mamma. Bhí dajo agus mamma óg, ní ró éon Cluichí ríomhaire an. Jimmer siad Monopoly, Scrabble agus nachracha agus dreamrit. Hatsin Monopoly go mór le dajo. Hannig na céad Cluichí ríomhaire a max na 1900 agus 70. Paul an tainnim a bhí cluiche ó bhain. Cluiche ansimpli a bhí an, bhí si cosúil le cluiche pell. Daji agus mamma. Nar a bhí daji agus mammi ó, Jimmer siad Cluichí ríomhaire san inan siopadóireachta. Hatsin Space Invaders go mór le mammi, bhí ort na Space Invaders go léir a bhuaile. Hatsin Pac-Man le daji, hannig an cluiche sin amach 1900 agus 8. Bhí an ochras an Pac-Man agus dí sé gaprod an scéalaí sa cluiche. Sean agus Síofra. Anis tá Cluichí ríomhaire de gach sort an. Imríonn daoine Cluichí console, bhíonn Cluichí ag daoine a gcuid fón cliste freisin. Is even le Sean agus Síofra Minecraft. Si cosúil le cluiche Lego. Táitíonn Cluichí dósa go mór le Síofra freisin. Uaireanta imríonn siad lína lena garde. So, tan scéal seo Cluichí ríomhaire leis na blianta, so computer games through the years. So first, Grandad and Granny talking about their games. So nar bhí dajo agus mamma óg, so nar bhí when dajo agus mamma óg young, ní ró éon Cluichí ríomhaire an. There were no computer games. Jimmer siad Monopoly, Scrabble, agus nachracha agus dreamrit. Sin nachracha agus dreamrit cluiche seo. Hatsin Monopoly go mór le dajo. So Hatsin, they enjoyed. Grandad enjoyed Monopoly massively. So hannig na céad Cluichí ríomhaire amach na 1900 agus 70. So the first computer games came out in 1970. Paul an tainnim a bhí cluiche ó bhain. So sin an cluiche Paul. Cluiche ansimpli a bhí an. Very simple game. Bhí si cosúil le cluiche pell. So cosúil le similar to football game. So daji agus mamma, dad and mum. So nar bhí daji agus mammi óg, Jimmer siad Cluichí ríomhaire san in siopadóireachta. So they play computer games san in siopadóireachta at shopping centre for the arcade. Hatsin Space Invaders go mór le mammi, and bhí na Space Invaders go léir a bhuaile. Hatsin Pac-Man le daji, hannig an cluiche sin amach 1900 agus 8. Bhí an ochras an Pac-Man agus dí sé gaprod an scéalaí sa cluiche. So the Pac-Man was very hungry and he ate everything an scéalaí on the screen in the game. And then Sean agus Síofra, anis tá Cluichí ríomhaire de gach sort on. So types of computer games. Imríonn daoine Cluichí console. People play games on consoles. And bhíonn Cluichí ag daoine a cuid fón cliste freisin. So fón cliste and rud seo. People have games on their smartphones too. It's even le Sean agus Síofra Minecraft. Sean and Síofra love Minecraft. And tá si cosúil le cluiche Lego. Táitíonn Cluichí dósa go mór le Síofra freisin. So Síofra thoroughly enjoys dancing games too. And uaireanta imríonn siad lína lena garde. So sometimes they play online with their friends.